hujan ko, kawan. Dah, santa lai turun tu, kawan. Tanang lah, kawan. Ya, hari lah magrib lah, Pak. Yo, awak itu. Nyamuak banyak. Languah, Aton, pulang lai. Ari lah sanjo bajang-bajang mananggalan gigi ubilih bako. Weh, suaro gaib lo ko? Mamski, wak! Hah? Oh iyo, Mamski, tunggu sabanta yo. Sabanta lai kami pulang, ko kami mancari durian untuak Mamski nyo. Dek, pulanglah capek, Mamak nak katuju kan durian tu. Languah, Anton, ndak ado carito, baliak. Eh, anu dah. Durian lalu ni, ko. Durian lalu ni, ko. Durian runtuah. Wih, iyo ndak lamo pinyo dulu yo. Onde, apo kecap tua lo tagak capek kan? Ndak durian tu, Mamski. Konyah, dapek.